Sib kiag ntawm no npab hlo tau kuv ntawm no phem ntxuav kuv ntsej muag tsis tau. Kheev poj niam yuav hais kuv phem li cas hais, tab sis yuav hais kuv phem li cas hais, tab sis phem ntxuav kuv ntsej muag, kheev poj niam kuaj kiag ntxuav kuv ntsej muag na. Koj tuaj dag kuv li ub li no koj tsis muaj poj niam me nyuam. Koj tuaj tham kuv yog koj poj niam. Kuv noog neb, neb sib paub thaum twg los lawm? Tháng 7 chị, tháng 7, Maiv Txuas muab xoom Maiv tias tus npam no nws nrog koj hais lus no wb thiaj sib paub thaum ntawd. Neb mus nyaj ngim tsawg zaus qhia tseeb tseeb, kuv paub hais tias neb mus nyaj ngim los qhia tseeb tseeb, koj qhia tsis tseeb kuv ntaus koj na. Kuv noog hais tias neb mus nyaj ngim tsawg zaus, kuv noog lawm koj yuav tsum teb tseeb, koj teb tsis tseeb kuv ntaus koj na. Koj yuav tsum teb, koj teb hais tsawg zaus kuv mam noog kuv tus txiv neb mus tsawg zaus. Đi nhà nghỉ mà đi nhiều á. Thế sáng đi bao nhiêu ngày, tối đi bao nhiêu ngày mà không biết mình đi nhà nghỉ bao nhiêu ngày á? Không cần biết, chỉ nói là đi nhà nghỉ mấy lần là được rồi. Thế chị này nói đi. Hỏi chồng chị trước, đi mấy lần thì em sẽ đi mấy lần với chồng chị thôi. Đó, bằng chứng ở đấy nè. Chị cũng là người đi thì chị cứ nói thêm rồi em hỏi chồng em. Đó, hỏi chồng chị trước đi. Bây giờ chị ra tận đây bắt em rồi. Sai thì chị cũng là người sai rồi thì chị cứ khai hết đi. Đấy, khai. Em là người sai đúng không? Nghe rõ chưa? Không có lỗi, anh bảo em không có lỗi đâu mà. Vợ của em là người sai, em cũng là người sai thật, nhưng mà nói chung là anh bảo anh không có vợ. Anh không có vợ, em không được cái, nói thì nói nhỏ thôi, em hỏi cái gì thì chị trả lời cái đấy thôi, em không làm lớn, chị còn làm lớn hơn cả em rồi. Lớn cái gì? Em ra đây bắt chị, tức bây giờ chị tức là chồng của chị ấy. Em hỏi như nào thì chị trả lời như đấy thôi. Việc nào của đấy chứ, em hỏi một câu thì chị cứ trả lời từ đâu về. Thì chị cứ nói đi, đi bao nhiêu lần chị khai ra. Nyob nej tsis tau pw ua hnub ua hmo. Tus txiv yog kuv tus txiv, wb pw tsawg zaus los tsis liên quan ntawm koj, neb ua li no kuv yog nws tus poj niam, kuv nug tias neb pw tsawg zaus koj tsis qhia lawm kuv tsis coj koj tseg. Koj tsis qhia los kuv tsis coj koj tseg. Wb yog niam txiv koj tsis muaj quyền los nug tias wb pw ua ke tsawg zaus. Kuv nug koj li txhaum los. Hmoov zoo ua kuv tsis ntaus koj, lwm tus lawv ntaus koj ua dev ua npua ntawm ni las. Txhaum tsis txhaum kuv paub tias neb pw ua ke lawm, koj kwv qhia neb pw tsawg zaus ua ke. Kuv nug vấn đề chính lawm, koj teb vấn đề chính, kuv nug neb pw tsawg zaus ua ke, koj teb koj mus hais tias tsis muaj poj niam tej ntawd lawm, kuv txom teb lawm, koj them txom teb lawm. Kuv yog tus txhaum kuv tau mus nrog koj tus txiv mus nyaj ngim, tab sis koj tsis nrog koj tus txiv teb, koj tus txiv dag tias koj tus txiv tsis muaj poj niam tsis muaj me nyuam. Nws yog npau no thawj, tib yam nyob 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 nyob. Cái này cái cả ngày không giải quyết. Em cũng bảo rồi, em cũng chỉ hỏi vấn đề chính, em cũng không muốn làm lớn chuyện đấy. Chị này em hỏi một câu thì chị này cứ cãi lên nhiều lắm, ồn lên. Không phải cái. Anh chỉ đi năm đến sáu lần thôi, nói. Nws twb tham kuv, nws twb tham kuv, nws khais tau nws poj niam yog cov liam mos nug kuv tsis, ces nws dag kuv, nws tsis ntxuav kuv ntsej muag, nws poj niam quaj zoo zoo li no nws tsis ntxuav kuv ntsej muag tsis tau. Yog hais tias kuv ntxuav ntsej muag ces kuv kom neb ob tug ntxuav kuv ntsej muag dhau yog ua li na. Neb ob leeg sawv daws ntxuav kuv ntsej muag. Rồi, đến đâu thì đến đấy đi. Anh bảo nhá. Một,